mang ô sừng xa đó chừng nó nâng lên của buka ham bay rư giáo Sensar simia, chokha simia, nang le bebag ni bogra, no manai, chang le ham sakha, nang le chini apha, hamba irvaya no kaito, hamba irvaya. Hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irzawa no chini o kaito hamba irzawa no chini o kaito no khambai sansar no samai chino to na rekha nai thok ma o sing karo chino nang le tu bukha hambai rizao Dormi mi cobro, khana mi tongkhe, chengle bebag no manai, sansar thibo, chini polale, thei playa lang mano manai, hamba irvaya no kaito, hamba irvaya. Hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irzawa no chini o kaito hamba irzawa no chini o kaito no khabai sansar no samai chino to na rekha nai thok mang o sing saro chino nang le tu bukha hambai rizao hambai rizao
Sini bekhawa tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Butharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sung jotta bororokno saya khlailayo mamlai sai nangkok mani engkha bekhak kifil mung bekhak kifil ke boyasago Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tanai joto khapani takhuk te bukhuk songno anghana hai hamsak mate chibaira witini pandawo lamsok japio belai ke hambaina rokna angmaruwo o pandano nainai mani bagui te kaitani kokthai rokna khnaragui tongmani bagui belai ke hambai jengtini bahaina khnalainai phonok jakmani remnui tangsi doknismi tangnui chibrui chorantui pergamni poitok khlainai rok tongmung sitra tongmano kaham engjak laika matai takai khulum laimano saya engjak laia aboni bagi subrai Jisu Kristo borokno bekha kifil reglaide nei mahono saya phringmungno poito thangmani kifil laidi bekha kifil ryangkhe subrai Jisu yakmarunai hamai sau bekha kifil nairokno bo höyui tomjak manna sarunai hamibo samani tongo oro borokni mungrokno holong beklap kuphuro sei nariknai hamibo bo sao pai kaisa mothano bo subrai Jisu Kristo kok sahormani tongo Johonni bisiti amotha engkha thiatira motha bebagono kaham no tamoke Jezebel no borok sajak layo motayo barok ma samungrok borok chalayo subrai Jisu Kristo borok no tabok khoraimani kok jeng khnalainai tamo kira samang tangsa sakang khana nalaigrana hake bakhana sakang tiar khlai nalaigrana
sungsana yagar matangna ani disu nakar de ana ani disu nakar de ana Tuizlang tuarmawa antu lagdang tu berkakali angma kiriwa Jesu ya karya anak kibiya once ago ang sungsana yagar matangna Kanawi tongganai kapani kijingno ang tinini o langmani korang pandawo muthanai subra Jisu Kristoni mangkatharbai haino hai kapang yapari lam sok japio kijing tinini pandawo khe jeng khnalaibane tei sranglaibaine smai katalni phunuk jakmani bijap remnaini tang chidokni simi tang nei chibrei jorana teibe khnai tongganai kapani kijing jeng puila sakang khok tangai nalegrasne aro phunuk jakmani bijap remnaini tang chidok tumahi sa oro jeng swijak noglaibo abo baino sumsok yakardi ingakhe ang daktino phaiwi ani bukhukni ongkhorma sengbai a bororok bai joba nangphainai neiching oro swijak noglaibo kijing oro sumsok yakardi homani kha kifildi homani kokse kijing kha kifilma abo khano salaima kaitoni kok thaisao phiaba jeng kaitoni thani sini sumsok gosika hankhe bo kok narigui soi khe nainai hake bo chini sumsokno nakarnai phia jeng beba samung hamya khlaimani no susanai neiching swijak noglaio khnai tongnai kapani kijing tumun nang subra Jisu Kristono poito khlainai wngwi tongkha hankhe o hayungo tongmaba sumsok akorok kusuk phainai no bwkhao aboni bagui jeng sumsok gosewi subra Jisu Kristoni phaiching kha kifilwi phaina nangphinai borok kha kifilya khe subrai borok bai joba nanglainai hanai sao boni bukhukni seng bai bo joba nanglainai nei sao boni bukhukni seng abono kaitoni kok thai motha bomo cha chaya wansukna phan tongo nei wansuklaima bisingtui jeng belai chaya khlai tonglaio khnai tongjanai khapani kijing chini phan sekrui kaitoni kok thaiyose jeng poito khlainai motha rokni phan ayangle soi motha Kristono poito khlainai snamui tisao khnai tongjanai khapani kijing Kristono poito khlainai snamui tisanai motha tini belai khenango tei borok Bible samahaino Kristoni bwsak wnglaio kijing tumuna nang subra Jisu Kristono poito khlainai wngwi tongkha hankhe wansogui nasidi nangbo khoroksa Kristoni bwsago duljakha borok hayungni pohor wngna nangnai swarok male a poito khlainai Kristoni bwsagrok tumuna cheng o hayung manakjak bisingo pohor wngna thangkha hankhe jeng Kristo bai kwrwnglaijak wngna nangnai khnai tongjanai khapani kijing Kristo bai kwrwngnai borok bo simise pohor jengui mannai pohor phunugui mannai motha baiya tamokhe kaitonni kok thaino chini phan hwnwi abo baise jeng kwrwnglaiwi tongnani nangnai khnai tongjanai khapani kijing subra Jisu Kristoni kok thai elemba khuk tangmani bisingtwi srangmani bisingtwi khnamani bisingtwi te abono bwkhao chuwi tongmani bisingtwi nang Kristo bai kwrwngwi tongdi
phan mannai pohor chungi mannai phunukjakmani bichap rem neini tangsisni wosung swijak nonglayo khungju tongkheba phola motharokno samano khnadi kuplai angnai rokno ang khatiwi tongmani mannano charonai ang borokno jo tono holong kufur bo thaisa khe ronai aro mungkatal swijak tongo abono mannai borok simise saimano tei khoroksa phano saimaya nichingro swijak nonglayo kiching khungju tongkheba phola motharokno samano khnadi nei samani omo tini nono ano samani kokse kiching kuplai angnai rok omo ungkha soi Christian kaham rok chung mera sani thei kathar bai se kuplai ngo khnai tojane khaboni kiching elembago mera sa nei chung nok laimani abo ungkha subrai Jesu Kristo tei subrai Jesu Kristo ni thei kathar bai simi se chung kuplai angai mano chung kuplai angai manya boni thei no karei boni thei se chung no kuplai khlaio chung siwo Kristo se pairiwo kuplai khlairewo जों sak bai thangni phan baiya khanai tongnai khabani kiching subrai Jesu Kristo ni thei belaikhe samunango chung kuplai ana bangai tei Kristo bai krang sogui tonani bagai khatiwi tongjak manna nei chung oro swijak noklaimani abotoma abono chung tabok wan sulainai omongkha kaitoni kokthai elembago chung manna nei nuklaimani khnalaimani abongkha kaitoni kokthaini mari aro Kristoni theimungni kok swijak tongo subrai Jesu Kristo bai thangsao bose samung nei John simani kothoma kaham remdokni tangtham chinaini tangtham chiba jorao tamo saknadi Jesu borokno hai nei sakha anrokno soino kubai kok sao musi norokno romani a samung abo sukno haniya aphase sukno hani a samung kubaino rubo tamni hinkhe sukno ha ni a ongkhori phainai abo se kai tor romani chamung bose sungsarno mothangnai borok bono hai nei salaikha hodakra chungno abo tui chamung mangna rawi tangdi subrai Jesu Kristo borokno hai nei sakha angna mothangnai chamung ani thani phainai borok bo okhi phlai glak phia ano poityo khlainai borok bo tui kang phlai glak nei orjung swijak nolaibo subrai Jesu Kristo samani khnawi tongjanai khapani kiching poito khlainai rok Kristo o charawi tongjakna nangnai pholawo chamung charawi tongjakna nangnai abono pholawo torna lokna bagai chubawo bomo hamale chokno hani phainai chamung abono Kristo Jesu tei abono chana nasinang sugo kiching khanai tonjanai khabani kiching nang o chamung no chukno hani phaikhlainai chamung no chadi sanatangkhe Kristo chungbai nukjagui tongya tabukni molobo sinijakya buchijakya ang borokno jo tono holong kufurbo thaisa khe ronai nei subrai Jesu Kristo samani kok omottam hamaklai tebo bosao katal swijak tongo aro mung nei saobo abono mannai borok simise saimano tei khoroksa phano saimaya nei subrai Jesu Kristo sao khanai tonjanai khabani kiching omoni bising tei chung saiman laio poito khlainai rok chukhao sogui aro borok changdu kosom makan bayona ahaya soi sana thangkhe chukhani gap bobotui angnai angya sana belaikhe tugo tamokhe Asia Minor ni bororokni thani je bororokno juhon sihoro a bororokni thani omotui loi tongo ganakukni kisingno tesera blai relai bayo borok abo holongthai bokong aro kokthai rok eba mari rok swijak khurui swijak akorkhe tongo abono hiyui se relai bayo borok
je abono mannai borok bising bising mannai borok bo je tongkri se manui tongma klaikha a manmani bising tui bo bebak se bebak tongkri mani se toma klaikha aw subra jisu Kristo bo sao boboni borokno holong thai thaisa kheronai aro bo mungkatal sijak khlai tongnai neibo sao khnai tongjanai khapani kiching tomuna nang subra jisu Kristo no poito khlainai soi kubui borok ngai tongkhang khe muitanarek di subra jisu Kristo no bahaina bo mungkatal sijak holong thai renai abo nini bagui ani bagui mungkatal rawi tongnai hanaile angle poito khlaiya tamukhe aro boni bagui bo mungkatal tongnai ang khakao bebak mungna alka ngai hnai sino jo tono bo bumung katal ronai ne ang khakao khnai tongjanai khapani kiching chung tabokhe Thiatira mothano Kristo johon ni bisingtui koktun simani no tui chung khnalainai Thiatira mothangkha rum songrokni tongmung ni mari Kristo bisi raba chukuchi ni simi Kristo bisi saisha jorao monak mol ni jorani kokseomo bomo male a Thiatira mothano Kristo koktun seimani abo Thiatira engkha kolokma ha lenga jawo basajak kamiyung basajak arirokno kasona chukthung naise o Thiatira kamiyung snamui tisajago jengibo beba kamiyung rokno abo hai samung ni bagina snam jago kiching murukno kuchukma khlai tisajak snamjak Thiatira no snamui tisanai engkha Lesimikas tei haino hai snam phinai engkha Seleukas abo ulo arirokni yago kalaikha aroni kamiyung rok sokomor kubbuino sokomor sogui rojakya khanai tongjanai khapani kiching phia ulo snam phijak baipikha a kamiyung Vespasian songrok rang rusonma bai kamiyung belai chasakha Vespasian songrok engkha Rumni bubagra aro podre pod manui khwnui snam jakmani thai tabokhe chung phunuk jakmani bisap remnaini tangsi charotuma swijak tong puila khuk tangai nalaikra suni kiching oro chung swijak nulaio Thiatira ni mothani swari no hai nei sihordi kaitoni sajla okokno sao boni mokol horslai hai jelai boni yakung pitol hujak hai kachang neichang ro swijak nulaio kiching omongkha kaitoni sajlani bosthumani mari Kristo Jisuni bosthumungni mari bomo hamale o horjlai jelai hamani abo boni mokol engkha hor hai naitogui tongo khanai tongjanai khapani kiching hor tumanon naituk hamale khayak ho bufang blai akorokno hoknani bagui kharoi roni bagui naitugo boni yakung pitol hujak hai sebani hamale subrai Jisu Kristoni abo busni mari subrai Jisu Kristo bo busthumnai awani bagui bo naitogui tongo joto bororokni bukha naichomui naitogui tongo bomo hai bukha sebani Kristo o mothanobu busthumui tongo ti joto mothanona Kristo busthumui tongo khnai tongjanai khapani kiching sumsok taklaidi Kristo bai busthum jagana Kristo busthum khangkhe belai kirima singsase jengbo o mothano tui boni kaham sajaknai kokbo kisa tongo khnai tongjanai khapani kiching chung o subra Jisu Kristo kaham humana tui tabok khnalainai phunuk jakmani bichap remnaini tangsi chuko chung swijak nuklo nung khlai marokno ang saimano nung hamjakmano nung krak khe tongmano nung samung khlaimano nung khalokmano
ang saimano nung sekangni sai tabuk samung klaikukha neicengro sijak noleo gijing a mnakma moloni mothani bagui Kristoni kaham sajaknai kokthai thaidok tongo teusa khnabidi gijing a mnakma molni mothani bagui Kristoni kaham sajaknai kokthai thaidok tongo baksa borok a jorao bahaino tongo samung homungni bisingtui Kristono hamjakmano phunuknai khnai tonjani khapani kiching soi subra Jisu Kristono poito khlainai borokrok samung tangmani bisingtui no phunugo soi poito khlainai borokrok ni sini jaksokmung wngkha samungse Jakob bisap remningni tangsi saru saw khoroksa hai nei sawana khoroksa poito khlaio tei khoroksa samung khlaio ani kokhe ahai se nang samung khlaiawi poito khlaimano ano phunukdi angke samung khlaima bai ani poito nono phunuknai neicharo seijak noklaio kiching kaham hanmani kokthai thaidok rok wngkha samung rok nei puilasung noklaigrao soi poito khlainai rokni sinijak sok mungkha samungse khnai dongjanai khapani kiching nang subra Jisu Kristono soi poito khlainai ngui tongkha angke nang boni bagui samung khlainai eba nini poito bai samung gothokjak wngnai kwbangma borok tongo samung kaham khlaima bisingtui langmao derajak rei khlai tei kokthai kaham tei thaisa wngkha hamjakmung amo thawale hamjakmung tongo tongthar tongmungo se kisa thangsawi tongbai phano a jorao soi kaitoni kwthar bwsarokbo tongo tei kaisa borokni thani kokthai kaham hojakmani abo wngkha poito o kokthai samung bai hamjakmungni uklogo sajak phano samung bai hamjakmungni yaphangle poito se tabo khe chang samung khlaimano nei subra Jisu Kristo borokno kaham homana tei khnalainai abo Kristoni bagui samung tangmani kokse tabo khe khalokmung subra Jisu Kristo a mothano nang khalok kha nei sao a manak sajak molno soichugui tongmani kokse oro sajagui tongo tabo khe tei kaisa subra Jisu Kristo a mothano kaham homani tumao homale swkangni sai tabok norok samung khlai kukha nei sao kaham hono subra Jisu Kristo a mothao samung kisayai base bangkuksio omahaike changoro nuklayo a kokthai thaidok rok phola kwthar bai poito khlainai rokni langmao bwthai kaham thaimani se khnai dongjanai khapani kiching nang subra Jisu Kristo no poito khlai khangkhe phola kwthar nini langmani bisingtui bwthai kaham thaironai hakhe subra Jisu Kristo nonok kaham mahnai khnai dongjanai khapani kiching tamokhe kaisa kirima singsa saya hinjak manabo chang khnalai phiona oro phunukjak mani bijap remnaini tangnai jiwa haini sao hai phano angno o kokthaisa hona tongo ang kaitoni diari jog honoi honnai a Jezebel no nang soikha bo ani seleng rokbai tongmung sitra tongnani phia takjak mutaini thani barok mani no chana phrangai lama kolorwo nei aro chung seijak nuklaio khnai dongjanai khapani kiching Israel sorokni salgrabai phaicingni bugra hawo Jezebel no mutai tagui khulumung phrangai rophaigrao puila phia Ahab ni bihik Jezebel haino a Thiatira mothawo phrangnai sa tephu nei
diarijak tephnai khoroksa bwrima tongo. Thiatira mothano monak sajak molni mari. Tei aroni Christian rok ni samung homung rok bai takjak motai ni samung homung rok kwrung koso wngwi tongkha a jorao. Jephru Jezebel mothano butharo tei kaitorni diari rokno satogo rum motha a jorao naichomnai bodol swnamwi tisakha. Lama hamya tlangma nei chwng thaichingo khuk tanglaimani abo tamo chwng uansoklaimano abo kwbui bai kakmani nose hwno hwnwi borok khoroksa sao. Puilani mothani jorafruni chaya kok phwrwngnai rokni swkang lama sophainai sase klaio a Jezebel khe abono chwng remsi siniwo nuklainai. Chwng tini aswkno khwnalaigasnai bwskani panda malaigasnai kaitor nungmai tongo sithing hambai. Khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui kaitorni kok thai khwnaragui srangragui tongmani bagui belai hambai. Chwng tini khwnalaikha som sokhlainai rokni bagui Subrai Jisuni paithak sajaknai kok wngkha bwkha kifil laidi. Bwkha kifil khe bo nakarnai. Bwkha kifil yakhe bo nakari manglak. Bwkha kifil baiwi mathangjak mung manbaithung hnwi Subrai Jisu Christos jongno jora rwhoi tongo. Bwkha kifil nairokni bagui bo pholani chamung rwmang tongnai. Borokni mungno langmani bijabo swi tonnai. Abo tei kebo phano hui rohor manglak. Borokno mung katal rwnai. A mung jotto makhna thokjaknai mahamjaknai jat bumung. Kaitor nono tei poglakha hwnma kokse abo. Kaitor naimatwi tonglaibano sangsar naimatwiya. Phaide o kok thairokni bagui chwng tabo kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthangma bwkhak thanglaisiwano surinai. Apha kaitor nono belai khe hambai nung chwngbai tongmani bagui tei nini kok thai rwmani bagui hambai. Nono chwng lobo nono chwng borom rwo tamni hinba nung chwngno belai khe hamjago. Nini kok thai rwi tongo. Nini kok thai khwnarwi chwngno bwkha srang rwi tongo nono belai khe hambai. Panda khnai tongjanai nini bwsa. Borokni nok nukhung nini thani yapharo podre podjongjal birmanni phiyawi tongdi. Borokni nukhungo sak kaham rwdi apha. Nini khairokma yakbai yaktoli tongdi. Surima Jisuni mungbai sano. Amen. Belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitongmani bagui. Tei kaitorni kok thairokno khwnaragui srangragui tongmani bagui belai khe hambai. Bwskani panda chwng hainai malailaisnai. Tini aswk nangsithung kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasithung hambai. Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni swngmarini saklaimung khwnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini saklaimung wngkha si seng. Khapangni kiching phaidi tinini swngmario hablaiwano tinini swngmari khe phunukjakmani bijap remdwingni tangsi dogo Kristo motharokno tamodagi a. Lenglanani b. Bwkha kifilnani c. Tongthoknani d. Kothoma kaham birnani. Khapangni kiching o swngmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no chwngno a. B. C. D. Bomo wngnai sahorbaijadi chini nambaro WhatsApp iba SMS khlaiwi 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo swi rohorkhe belai no hamnai. Nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hakhe nungbo kwplai wngnai manwano.
Tuy khâu phá yêu đây khe se ai ni phanh le krui khale ai ni bi kring zo to po le pai mo se ha bia ko mun dai de ai nin khale hu sing yok le pai thang Hakola virse dese ai ni phain le rain kho ha ai ni slai phokar kho mo phasa dese ha thiyo nai ma ni ha duri yos num an nok lai suri ha Suyang ay ni kamo korang nung brepu ok nanay Furtim sturni ang no brepu ok yun na Dai pri doye no di ko payak he Ang layaw huyaw na se ong nai hali Dâu thay mà vai dâu nai hà sự lòng tổ Christo Giêsu Ok su su yang ang le kwaret sanai nung tui khúc mo mai ye Pur thiêm sturni ang no wai hale phiêu na Mayak say le bay mi hing ye krui nung le yao huya ang no draw ye dinai o ai nim kha kha ka di Christo Giêsu ai ni tùy khúc này halek thang se Sung no bung bai tui nang ni phai nai se khakadi uzang ma rai zo bung bai zo nom chung tong nai se ok su su yang ang le kware sa nai nung tui khu mo mai ye pur tim sturni ang no wai hale phiu na nin ma yak sai le By me hing ye krui nung le yao huya ang no draw ye tui nai nin ma yak sai le by me hing ye krui nung le yao huya ang no draw ye tui nai